Kedam tang nipai ingkor near Kebarni lakha ingkor truck Duarbaguri MEC constituency under Diring Businessman Lapen Gari motor kedo tum tangka Cherung ponsi Diring Kedam kevang atau war sand gravel ketokasai kedeng pon. Lason si birthday munidatum sorkar apan jiki lokta chokchi un anpen ki imina akiadat chipadamta Charlie ponangji anlo pulote sorkar atumta nang matha ponpo lason thak si diring rong trok si araratum arni dingklui pen towar ka hingno kachitong nang lasi kachichak un e ongsi sorkar lapen karbiang long autonomous council atuma phan chuton tipin pen businessman lapen gari ke do tum chingrum ponsi diring pen kedam atowar kilometer pho an sand gravel ke thokasai deng ponang koklo labang solong nang ka cherabdun laki Eclevia school pensi JCB cherabdun lo lapen soros chetri dampar cherabdun si towar kasimar asai dengpon la solong local MEC anparta education Richard Togbia phantami diring kedam kevang atowar nang semar pipon vek thapusi kachuning ri padopon yo nilitum lada diring apuling along mane gulaghat pen karbiang long a hoy la soche koi nota hoy adak along isi towar ka hingno hektik la senil tum school bus pencheng lok hospital ke dam tum pencheng lok da ke dam no da ka sonno la senil tum yong a kia da pen la businessman ke Klem la pen la rong school somar ke chitoy don guardian tum pen cherap cheto si la pen on parta la dak non college boy school la contract sona tum pen satame damphar mane GCP along hum ni nang pidun lo la senil tum la an ke towar ke cheleng no dak pen joine ni tum pini kote tumpen kadowe don mana jirpo pi tumpen la diringa rata tum ani tum chelang si la sotowar pini ke Klempon nang kok tanda na tum rong ko an cingrum he nang tum pini le sotowar ka salam rong troksi sido itu la pen la gari ke do tum phan ans lame ihum pen pharo phopho music track do tum bolero track do tum handa pharo phopho sini tum Cherung lo la pen mi thanga khia dat pen si la sotowar ke Klempon iklo tanda la dak Duarbaguri constituency ladak thek re muchora tum na cherabdun sona bema dolo las abuthi ke saman ke nang pidun iglo alang le tum ta nang pidun ji pu bai phese ta nang pidun bang ni tum che theklong ala ta non la business ke Klem ka do we ladak kai pho che ke roya tum hai hui se tame alang tum ta nang cherabdun lo news report Karbing Live.